MotoGP 2020, Rossi jelaskan seperti apa kekuatan Marquez. Berdasarkan hasil tes pramusim terakhir untuk tahun ini di Qatar beberapa waktu yang lalu, Yamaha tampak menjanjikan sedangkan Honda belum terungkap kekuatan sebenarnya. Apakah Honda sedang dalam masalah atau hanya menahan diri dan memberikan kejutan di saat balapan nanti? Pembalap Monster Energy Yamaha, Valentino Rossi menduga kalau jagoan Repsol Honda, Marc Marquez tetap akan tampil kuat dan mendominasi walau sempat kesulitan di Losail. Apalagi jika rider Spanyol itu menggunakan motor tahun lalu, yang sudah terbukti dengan 12 kemenangan. Yang paling fit adalah Vinales, Rins, dan Quartararo. Ducati. Menurut penglihatan saya mereka melakukan perbaikan, meski tak mudah memahami level mereka karena tidak menampilkan kekuatan sesungguhnya sepanjang tes, kata Rossi memberikan pendapatnya tentang hasil tes kemarin, sebagaimana dimuat Sky Sport Italia. Berstatus juara dunia bertahan membuat nama Marquez menjadi salah satu pembalap yang paling diunggulkan, bahkan Rossi mengakui hal itu. Iya, Marquez akan tampil di depan karena dia menggunakan motor 2019. Jelas itu lebih unggul ketimbang motornya yang 2020, sambung pria Italia itu menambahkan. Sementara untuk Rossi sendiri, hasil tes baginya cukup turun naik. Sayangnya di hari terakhir ia malah bermasalah dengan ban yang cepat habis. Kami melakukan simulasi dan sayangnya pada bagian kedua balapan kami mengalami masalah seperti tahun 2019. Ada masalah ban. Kecepatan saya pada bagian kedua tes tidak terlalu cepat. Ini yang menjadikan kami belum tenang, keluhnya. Balapan MotoGP 2020 akan berlangsung pada tanggal 8 Maret mendatang di Doha, Qatar.